Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Omwancho mulili abugete seni kie ensoko na kwaliganiri nainde ase chiriboti chabono mubaso ase ntebe gwakira ngambia mono asokwenda kubwatia emiroberi yaito obotuko no mubaso mwacho mulili ngo kwaliganiri nde tunyako botocho kumanya aya twikira simese cheto choboraria ase chinsechi cha mubaso eri tariane nidina mura. Togo chakaniri chiriboti kurwa sorgo ngoro iturwa gusin kiringa uyo kulige kirogo kyobochumbe asebunge ya North Mugirango Isaac Atebe nigaburire mu waziri w'ekisemi Migosi Ogamba amona abo bisabaye b'ekisemi babe bakoroto temerobere y'ekisemi bunegenderete ase kiskuru bunenchereyemo yogosanga nagokeania alia amakongu abwaterenete kisemi imeyense yaito anene mono chinga kechi chiskuru chigenderete kubekwemerero bahobisa lero mbali gutarira skuru barore inga nkikegenderete chiskuru igona lego tebi Migosi asoke kurwes obisi achiche paka chiskuru me orel sonjete igo korabo chiskuru nabo chikogendera konyore michano inspection ni bigire libwe ni aba principal bali ndwe ange bako ba supervised na hindi babe supported ne serikali kwitira chibesa una bana bago chogo cha aftam omukutanoro siwo omonene Nairobi na Migosi arangilie abantu bonse pe bakora stakeholders bana bichisembi bakambilinga neli barore na kibakulirongiya abana bago kwire na kuruchi aftam banyole chikuru chito nchirongete nechibesa nchiroro abalimu bakogenderia amana ya chisemi ntwaro che budget yito na North Mugirango epara nere kurutombe ekogenda gitaru echikosoka liye kubwata kuchabera kuruchabera ikwenda kuchichebilati pari itebe kirose budget oliye budget para kwanete ekuruchabera echiche nyamusi echichege kendo egende guchia kyoge esoke nyamaiya pari debekije budget oligererie chichira kwanalia uneye konge agacha kaigura paka bono egachiturakta chia bege tu oroibere chia soke ruoro lero ningulero ramache ichire oligereria mangane je systema kwanete akalenta nga olonjiri systema imite karorekana na hindi egali yabwate imite na hindi yasogete n'imite iyo gitu kuruga systema chiko bwese chinse muchito nchiyo university ya Nyamira lakini nebekiro se budget tebekiri 3.5 billion chuka chibekiro se budget na si university kuruga Baringo ya Nyamira teyo igotware ko saba umuchumbe aligererie bitebyo na indego skugucha ase county ya Nyamira magega yegati ya baibuli kurwa se skuru ya secondary ya Eronge DP imeye wodi ya Bumwagamo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira kugania okunganyiwa kumwalimu monene bwe skuru iyo ase okokolia bobe na kulikyo mubaro omobe osomoke waboroki waba grade 10 nigo bono mwalimu omoya abekirwe abisi kagukwanekerekyo mwemsi omukoro omwa Obumwagamo Charles Barongo nigo bona sabire abayibuli balenta abana se skuru iyo iriko yerania ase birengo yarenge abukale kurukwa Barongo former MC Obumwagamo na inde stakeholder ya Yeronge nigo kwa kiralitangania serikali mbia mono sana na kere Kariuki amone timu yaye Kariuki yogale TSC Regional Kisumu na kero mu DC oicho
Nyamira North inga kire timu yons ya Nyamira ya education inga mbia mono sana asebiriro biribye ito na begete na ende bakabigwa asokurusho mwalimu uri Eronge secondary bono chire skuru yeito ya irane nomo omwalimu oikiro olomo ngaini omwalimu ogwete abana asarwete omwalimu mukaye principal oikire rigo nkuboria abantu baminto bonsi bekenyoro kieronge nando nsigusi bali konyara batwerro bwoba igoro ye skuru yeronge DP inga Eronge bono yabere biya baire ni abano igo tokubori nga abana batayaliswe koirana Eronge yabere very good school now uno mu principal agete igo nkwakira na inde omo chairman opiochi Dr. Tisonga ono monto mongaini bono nkobekale school proper school yabere proper abana bairane igo nkorengeringa abantu baitabararia mwensi mina mwabigeta manganaya na kire kyobisi kyonsi na boretie omwarimu oyimbi agenda oyo chire no mwarimu mukaya abe supported fully abana baito bairane school ya Eronge era ne status yarenge na endebe school eremo kigara kanto kanyete school ya Eronge nero eba among the national schools school kanye yagura sengenjo ya leadership ya principal alenge micromanager bweka nere principal nere cashier nere kiregento abaona bari mbara okra kende jon star ko manager ari goja saine o ranchi sasta o chire wana school kanye yakure lakini bono tubwate principal go kasa 12 naende toko sabanga board of management emwaka chiri nyomberi ya ebo seri innovative very fast the principal menye megali omo principal no mosamoke ngomekiari school eri itokoba a very good school kiagara ntu bwata matumaini nga Eronge kanero igekoba bino kibirigo ebe national school ya barai babasai kurase bunge ya North Mogirango ime ya Nyamira nigo bamochire serikali nene yomurai wense William Ruto nabo igo mubunge o North Mogirango Josh Nyamoko asekiria nga asechira chiria barwete chia amagenderero echo chikorengana na barabwo chibegetwe ase gosechitabegetwe ase budget ko bakora wana job makori ime ya magwagwa nigo baburirie nga naseki university ya Nyamira etarabekwa ase budget yo ya Nyarakoba gegosomwa asamalieta igongoro kwa job makori lakini go ringo tale goselimanyikanete mono taigarojo igongoro ase egodi ya magwagwa ali no ngwakire kura yane ase getuo kiario mego PH no ngwakira lero iga igontete gotebanga na gokire mono omosike asenge njubuna twanyorana na ende mbuya yaba twanyorana nataka gukwanira igoro ye budget yabete gegosomwa buna momanyete budget yeye nere korokia ebintu bigochikokorwa igontete gotebanga ase budget ye yasometwe ebintu mbire byabegetwa twakagerete moso North Mogirango twamaite buna mbichikokorwa lakini mbikeraneti amangana twarengo kwanira mono igoro ya chibara nchirango chigokwanira twakagereta ase budget ngo bekuchiarengo bora mune bare korukwa Tombe Isinta Gitaru eyu twakagerete yasumbuira abananchi ase miaka emenge njabete captured ase budget ye ebara ende korukwa gekendo mabariri ekoenda yakora nyamaiyaria tei ase budget university y'abantu baminto ba North Mogirango bakorera butuko na mubaso eyo twakagerete nera ase university nango chikobeko yarenge techeti kobeko bono gongo boria abantu abale serikali buno mochumbo ito Josh Nyamaji Nyamoko igatebete binte bibyonsi mbikorekana mbibekiri ase budget emogoja mwate bango kamamole mokareko kamali iyo na abande bako kama mabere ayumongirane naso murubiro bwa serikali bogosira bangina nabo igabaga kabagotu uyu manyakanete buna inwa jamii nigo rituko lya rero abagotu abo baikira nase echiobisi chie sub county ya Kenyenya imeye county ya Kisii ase ogokorerwa oburingoria iri kweneke buna abagotu abo nkonyora bare chibese chyo kurwase serikali oyo otenenerete omurubiri oyo ase sub county yo David Peter nigatebire buna nige serikali etagete kweneke buna abagotu abo mbale aroro nechibesa bakonyora
kuma korwa ase usenkonyora bali chibesa erio banyako bakwegendereria asa magima abo. Kwa majina anaitwa David Mwita, ni Sub-County Social Development Officer Kenyenya. Taona kuna wale wazee wa Inua Jamii na kina mama ambao leo wametutembelea kwa ofisi kuhusu programu ya Proof of Life ambao tunataka kufanya kama ministry na State Department ya Social Protection. Tunataka kufanya verification kuhakikisha kwamba hawa kina wazee na kina mama wetu ambao wanapokea pesa ya Inua Jamii kwamba wapo na hii pesa wanakula inaenda direct kufaidi yule mtu ambaye ni beneficiary. So hii exercise kuna wale ambao wamepata information kwamba tunafaa kufanywa verification kwa ofisi na wengi wamekuja kututembelea, lakini tunasema kwamba tunangoja zile machine za proof of life zikikuja kwa sub county ndio tutaanza hii exercise wote, tukihakikisha kwamba hawa wazee wetu na kina mama na wale ambao ni walemavu, wale ambao wanasimamia walemavu wakuje tufanye verification. Ile ambao kitu inahitajika ni huyu ambaye ni beneficiary, kama ni mama mzee ama huyu mzee ambaye anakula pesa ya Inua Jamii, atakuwa anahitajika ukuja na kipande yake, akuje na ile namba ya simu ambayo inakula pesa ya Inua Jamii, na yeye mwenyewe tutakuwa tunachukua vidole yake, tunachukua sura yake na tunamfanyia verification, tunahakikisha kwamba hii pesa inakuja kwa mtu ambaye ako hai. So the thing ambayo tunataka kuhakikisha ni kwamba hii pesa inaenda kwa mtu ambaye ako hai na inamfaidi yeye mwenyewe as a beneficiary. So it is nothing big, na hii pesa haijasimamishwa kwa wale ambao wanaendelea kukula pesa ya Inua Jamii. Bado itakuja hata ya hii mwezi, tunangoja iingie kwa simu zao. Kitu tu tunataka ni kila mtu ajitokeze. Amateyemo korwa sekinyero kia wauti ewodi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South nigo yesokirie na kuburia abantu bomoyo bugwancha na abarai kubakonya erio oyo mwabo aserieta concepta nyambuche oyo rwarire asegeke getambe magega yokugwa ose yogokwa ensemo eyemo y'omubere oye atari kwenyara nonya ngutara erinda nyarako bagakunyora obugwenia korengana na William Mose oyore mumuro mwabo nigo baereire mechande menene eyo bagwetera ekero bagenderete kumugurira nonya mpamba chiriba kumusiba bono go basabiro bokonyi kurwa sabanto bogokonyo kuya Sa mbao kwa Zengorokwa oyo nyabaga umunsi kono oyo minto yachite bwa yego chiali bwara chorogoro kera ke bwara chaga karwara akacha kwa mwaka 71 na otole nerega ega ikakatika bwango iga acha gotania ne guri shororia tukabwene malaria mulire tikatumwe ko chintateranyo na kukunywa ogochoka na tindi ko imokanyu gwete ochikomoko tokara tikatumwe nyakitali nenda koleke ai wa matibabu tukamwira bo nyakitali kuchingumbu abo akarwari wororo akurange wiki ngima koto tokatebono muire mumokole saningi na koko monto mokole ebese kale bese kabura nende chomena bwata konya naoni na kuri kile kama konya naoni kakondi so muntu mulimo na chachi chikaera kuchiali ntora ngakichaera okaba tukama kene tote murika mumuira kole saningi tokama takaiga ebese kubara pakeri kurubona pakeri na baru walitego otoko murageria tumubikira pambasi twagore wakachibesa cyari bono ninje bikandega no muntu otore kama bono tukamurwari gende osinyire bono twasinywa kitokora tukatiga igorende kubane tigatoranga sonara mabera
atokonye tumurwariri bono gaki simbarati obutamira ngo chasorete gutamira nabo MC batokonye gaki umwana yabere kurwara matuka mange banya gitari urusi twamuretirika tari gutsinzi kuna kuko ni kwani twari guteba kinga motokonye ntabwate na munende ntabwate kende toraho ni twate twani twakuri ane ndairo chokonyara kuri nega senko abokonyi mwamushone chuki na tegerete tojiche ta twateba na tegerete no muchumbone na igwete bokongu ntobwata no tomete ko tomenya to bokongu torikora botuko korengeri bukya zakinde ko korangeri botuko abana rangeri turi ko igwa kunanagere aina magomba manene na inde bari no kubwa banyakwa bakonya enkeye kyagere mirimo totigeire nse yetogokora mwachumurira gusuka mutwe na ndiri tukuria rero muraibu wense William Ruto nigaraye gikaro gyokurigererio roboti burume ruberio eri guchegwakana abakenya baria basiritia abamwabo asenchira yogochererwa na guitwa n'abanyanyimbo chingaki cyokorobekana Mwaziri Kipchumba Murkomen nigo amotogiri muraibu wense asokobo mustari ubosyo asokurwani oboiti bw'abakenya boigo no gochererwa igikarekyo nigo yekiranwa n'ibyombe biria bikwegerera obwene bwa mwanyabantu bona kiria kia Amnesty International na kiria kia Kenya Human Rights gati yebyombe binde binge. It gives me really great pleasure to be here this morning and appreciate the work that has been done by the Commission and the panel that you established because this, the chair really captured very well the contents of the report. We have been part and parcel of the process of supporting the work that you established yourself and the former Prime Minister. Your Excellency, when you sat with the former Prime Minister and agreed on the way forward, I was also called and given marching orders from your office that it was time that the national security architecture is seen to be humane, to be compassionate, to appreciate that even when we are doing our job, sometimes there would be a few people who may go astray and cause pain to families, and these are citizens of Kenya, and we must show compassion, and we must show that this practice must stop. First, let me say, Your Excellency, that since you came to office, even before I became the Cabinet Secretary for Interior, under the leadership of your Deputy President now, then the Cabinet Secretary, as a member of the Cabinet, I was privy to many discussions. You were very firm from day one that extrajudicial killings, enforced disappearance, killing of citizens must come to an end. This practice was informed by your personal experience. And having been part and parcel of your campaign, I remember days that you were stoned during campaigns. I remember one day somewhere, I think it was in Kieni, when your vehicles were destroyed. And those who were in office then, I remember when we asked for accountability, they said you were sympathy seeking. Wachumuriria gutigana na iyo nendigo tokumanyugwa nga abairi na basani nigo bagendete gutuma amagombabo gochiase amate iyo mwakiri Job Mumanyi oyore mo director bwegeteseni yensoko ase kubwatekana no gusira kwa musubati omwabo oyo manyekanite nga Jemai Makezia oyo siria obogima eikiaeta okwana korwaso mochio Nairobi chingaki baumerana nigo bamunyoire nyagusira buna umuntu umwanjite Nyasaye nabo igokoba igati abasubati bali abatangani kegima basoete asegikosi ky'abanyanyimbo kya Kenyan Army. She's among the first women wali basoete si Kenya women corps. And we were very proud of her. Maite ko umuswati ole mwana cheshi. Ase kolenga lisufuke irengima actually not mogirango. Maite ko umuswati one naro lenge mwana cheshi Kenya Army. So she did very well over a period of years
till around 2007, 2008, when she got diagnosed with breast cancer. Iyo akarigereriwa akabweniwa, lakini akeiona inde there was some challenges ingegese ngencho yokweba kunywa kwa marioga agenderere mbakesire yonse ingima. So ikanganya goche brain tumor, ikabe brain tumor, na inde senginjo kumanya n'abantu bali twagire school. That's why I say koko ende school ando se soko genda twara basani munyigitari umubwene tine college mate yani yalinge ya Moi University akamubweni mpaka akaba declared a survivor, cancer free around 2015. She was very faithful, so kunywa marioga ya mpaka 2015 mwana wadenda kibono kwa wene nende bakamupima kandi na olevu ya kabisa. So umwako 2024 unoje kwa December wako muri ilikuwa na sometimes nkora ruhusi ara balance yake wana magora akomoji kulindia ara yake. So it was a mild stroke yainge go develop. Wakati nilikuwa katika chuo kikuu cha Egerton tukiwa na ndugu yangu Godwill, kwa maana nilienda kukaa na wao kule Nakuru. Nakumbuka akichukua Biblia kila siku, na hiyo Biblia ilikuwa inakaa kwa kiti yake kwenye anakaa. Alikuwa na make sure ametusomea Biblia, ametuhimiza na ametuambia kuwa tusipigane kwa sababu sisi ni mandugu. Na wakati ugomvi utakapotokea tuweze kutafuta suluhu kwa maana sisi ni wa mama mmoja. Kwa hivyo the encouragement alikuwa anatupatia na yale ambayo tunayaona kwa sasa yanaendelea kutokea katika duniani, mimi nina imani kuwa tuko katika kipindi cha Yesu Kristo kurudi tena. Nkoro kwa Nemwer Muturi nyagosira ne kasani yane igo onko mwana olio oito pole ne family ya yonsi pole asoko musiria oyo minto. Mwachomoririra na intwe kwa niaba y'abararia bonse n'abakora emirimo begeteseni y'ensoko na intwe twarure ngora yaito gochia ase umudirector ito asoko musiria musubati omwabo. Mwachomoririra gutigana na roboti oru awinoro moerio bwechiriboti chichinse sana ibire umubasorero nende tubwati nseye mona isato ase obwagare nase obwoime mono. Kendera kutigara imiyegeteseni y'ensoko asokorire limero birinde kubwatia. Irita nedi na mura.